Naga Students Federation para Chief Minister Neiphiu Rio ke representation patai kena urban local bodies laga government nominee ke non-Nagas appoint kuribole propose kuri kena thaka upor concern janaise. NSF para Rio ke representation pata de koise ki urban local bodies tu local governance karne crucial platform ekta ase, gute janta laga day to day lives te impact kuri kena faisla khan loi. Faisla loa khan tu janta laga needs aro aspirations reflect kuribole karne representatives khan local indigenous communities logot closely aligned thakibole important ase koi kena federation para janaise. Indigenous representations laga presence tu chutu mutu nahoi, hoile bi Nagas laga unique identity, culture aro historical context bachai kena rakhibole ase koise. Federation para assert kurise ki ULB laga reservation tu Nagaland laga indigenous Nagas karne thakibole lage aro etu tu local level te faisla loa homoi Nagas laga integrity aro agency maintain kuribole important ase. Federation para mentions kurise ki reserve categories te non-indigenous individuals shamil kura tu Naga community laga representation dilute kure aro reservation laga maksad undermine kure. NSF laga stance tu Naga identity, culture, governance bachai kena rakhibole ase aro indigenous identity tu moi khan laga mati, tradition aro self government te linked kure koise. Indigenous representatives karne reserve kuri kena thaka positions khan non-indigenous individual ke occupy kuribole dia tu Nagas laga cultural aro social fabric bachai kena rakhibole thaka te dangor khatra rakhi de koi kena federation para koise. Federation para mention kurise ki governance structures tu indigenous Naga populace laga aspirations aro identity reflect kuribole crucial ase. NSF tu Indigenous Nagas of Nagaland laga hak aro representation advocate kure aro sate inclusivity aro equality laga principles bi uphold kure. Hoile bi inclusivity tu indigenous Nagas laga hak compromise nakuribole lage koi kena assert kurise. NSF para Chief Minister ke ULB laga government nominee te non-Nagas appoint kuribole propose kuri kena thaka tu reconsider kuribole binti kurise. Aro Rio ke support mang kuri kena ULB te reservation tu Nagaland laga indigenous Nagas karne thakibole ensure kuribi koi kena binti kurise. Emporium Nagaland is India's premier aviation, hospitality and cruise line training and international job placement consultancy. Trained and placed over 20,000 youths from Nagaland in prestigious international brands. The only institute in Nagaland that hosts top airlines, cruise and five-star hotel campus interviews. The first institute to conduct international cruise campus interview in Northeast. We are open to students of class 10 and above. Emporium provides 100% placement assistance, empowering educated unemployed youths with global opportunities.